Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Dawai begitu. Ya, malam-malam begini, perut lapar. Enak makan apa nih ya? Makan nasi uduk apa enaknya? Cuma nanya Mbak Google. Mbak Google, nasi uduk yang paling enak di mana ya? Tukang nasi uduknya udah pada nutup. Eh, pakai nutup lagi. Makan apa nih yang enak nih ya? Gitu. Nasi goreng enak nih. Nasi goreng terdekat di mana ya? Di Babakan, nasi goreng Abang Gejoy. Abang Gejoy. Wah, emang enak tuh nasi gorengnya? Enak kali, nanya mulu kayak wartawan, udah ah bodoh saya mau molor. Eh, Google orang nanya udah semunggah. Udah, lo. Lu ora semenggah pisan apa baye ditanyain atuh, gua lagi anu gehep ora menje. Bedet lo.